E bídiyo wa Cék Maulana Burhán sáfor hañsé dó Ustad Háletor hañsé foóñse fán. Fottí uggúa báiyaindé e bídiyo wa onará céar gorí diyó. Mondur Cárifarar more, Cárifara hoóde yíanor ócurumi, añárar uggúa Ruháingga mujahidin báiyoré dóriyoré zalemoré hámela gorí diyé dé, yíanor bisar gorí diya foribó onoráttu. Yíanor bisar sai añára. Yían zodi bisar gorí nodódde óito gilé, moóntu yó aiyédde thaimottú mujahidin báiyaindóttu Arkánor zobinor more háñi maitté mockil asé. Bisar gorí nodódde óito gilé, moóntu yó aiyédde thaim iínor more héndilla Arkánor bútore asé dé e Ruháingga báiyain iíne héndilla mujahidin ókkolóre, zendilla niki Háfez Muhammod Yasinoré dóriyoré zalemor átot gosái diyé, héndilla gosái dite bilkúl nobáfibó ítara. Toi yíanolla bóliyoré aññí onorár hañsé aros gorídde, onará yíanoré bisar gorí do. Onará yíanoré bisar gorí nodódde óito gilé yían bicí lamba ói zaibói mamela. Fottí uggúa Ruháingga báiyaindór sukót faní óigiyoi, hálot yíanoré dekíyoré. Ettór ken ham goillá gorí hoiyóre fottí ezzonor dilor more duk aigiyoi, duk bordac noóiyer ar Ruháingga báiyaindór dilot. Yíanolla goríyoré onorár hañsé aññí aros gorídde, rikuwes gorídde, onará yíanor bisar gorí do. Ze goijjé, ze dóri gosái diyé, e báiyor lai añára bisar sai. Zendilla niki 1994-or more yó aró sur komándar ókkolóre Merullat gorá halittú dóriyoré gáñthi more gosái diyé zalem hókumotoré. Baade Busidongor Hómura fara ziyán asé, Yoncóngor dháke, fara yíanottú héndilla dóriyoré gosái diyé. Te híin zodi hé thaimor more zodi rukí nofaré dé yíanolla goríyoré eddúr durot tákat giyói añára. Te onoráttu zodi iínoré zodi rukíto mone hoódde óito gilé, yíanoré bisar gorí diya foribó hámaha. Ziyán niki e bái ibáye goijjé dé endilla mamela, moóntu areggúa báiye goitté, areggúa arekkán farar maincé goitté, ki aái zagói fán, dilor more dhor aái zagói fán. Noódde óito gilé, itaráttu yían ki ói zaibói, ekkán sádaran mamela nán ói zaibói, gosá diya hoódde yían. Zeén eggúa kabeliyot mujahidin óibo, hámaha honó harone fara hoóde yíanor more aiyóre ekkána gorí óile sára lowa foré. Te endilla ódde óito gilé sára loi nofaríbo. Endilla endilla dóri dóri gosái dedde óito gilé mujahidin ókkolor kamiyabir rastat foóñsi nofaríbo. Yíanolla gorí rikuwes gorá zadde, onorár hañsé bisar sai yían añára.